Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lil-nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pembacaan kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Babul musyari ila an qala wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin wa amatin da'a bihadad du'ai fi lailati arafata alfa marratin wa hiya asyru kalimatin lam yas'alillaha syai'an illa a'tahu ma lam yad'a biqati'ati rahimin aw maqsamin. Awwaluha subhanallah, subhanalladzi bis samai arshuh, subhanalladzi fil ardi mulkuh wa qudratuh, subhanalladzi fil barri sabiluh, subhanalladzi fil hawa ruhuh, subhanalladzi fil nari sultanuh, subhanalladzi fil arhami ilmuh, subhanalladzi fil quburi qadahuh, subhanalladzi rafa'a as-samaa'a bila amad, subhanalladzi wada'a al-ardha, subhanalladzi la malja'a wa la manja'a minhu illa ilaihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min abdin aw amatin, tiada seorang hamba laki-laki ataupun hamba perempuan, da'a bihadzal du'ai, dia berdoa dengan doa ini fi lailati arafata, pada malam Arafah, alfa marratin, sebanyak 1000 kali, wahia asyru kalimatin, dan doa ini itu adalah sebanyak 10 kalimat. Lam yas'alillaha syai'an, tidaklah dia meminta kepada Allah sesuatu, illa a'tahu, kecuali Allah memberikannya. Ma lam yad'a biqati'ati rahimin, selama dia tidak berdoa meminta dengan memutus tali silaturahmi, au ma'thamin, atau meminta yang mengandung dosa, maka Allah pasti akan mengabulkan permintaannya. Jadi ada 10 kalimat yang terangkum dalam sebuah doa. Apabila dibaca pada malam Arafah, yaitu pada tanggal 9 Dzulhijjah, di malam Arafah pada tanggal 9 Dzulhijjah. Karena pada siang harinya itu orang-orang wukuf di padang Arafah. Orang-orang yang berhaji wukuf di padang Arafah pada siang harinya tersebut. Nah, jadi malamnya sebelum wukuf itu dibaca sebanyak 10 kali. Jadi tanggal 9 Dzulhijjah.
malamnya, malam 9 Dzulhijjah. Disebut dengan Arafah karena sebagian ulama mengatakan bahwa pada hari itu orang-orang yang melaksanakan haji mereka wukuf di padang Arafah. Lalu disebutlah hari 9 itu yaitu dengan hari Arafah, dan malamnya sebelumnya berarti itu naranya malam Arafah. Tapi ada lagi sebagian ulama mengatakan kenapa dinamakan Arafah, karena Nabi Ibrahim alaihi salam arafa bi anna ru'yahu minallahi subhanahu wa ta'ala, bahwa Nabi Ibrahim itu kenal dan mengetahui bahwa mimpinya itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada dua pendapat kenapa 9 Dzulhijjah itu dinamakan dengan hari Arafah. Satu ulama mengatakan karena pada hari itu orang-orang yang berhaji mereka kumpul di padang Arafah, mereka berhenti di padang Arafah yang disebut dengan wukuf. Di wukuf itu artinya begana di padang Arafah tersebut. Nah, sebahagian lagi lebih luas lagi, lebih jauh lagi memaknai Arafah ini asal daripada cerita dari Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihi salam, di mana Nabi Ibrahim itu diriwayatkan pernah mengorbankan 100 ekor onta, 300 ekor sapi, dan 1000 ekor kambing. Saking takjubnya malaikat, mereka memuji kepada Nabi Ibrahim. Bukan hanya malaikat, manusia yang ada di bumi pun merasa heran dengan keberanian Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, sampai terucap di dalam mulut Nabi Ibrahim mengatakan, wallahi law kana li ibnun wa umira an azbahahu la azbahannahu fi sabilillah. Demi Allah, jangankan harta, jangankan binatang ternak, demi Allah seandainya aku berisi anak dan Allah perintahkan untuk menyembelih, maka aku sembelih di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi waktu itu Nabi Ibrahim belum berisi anak. Nabi Ibrahimnya belum berisi anak. Ya kadang kita kada berisi ini nyaman aja bersambat-sambat dah. Ujar orang tuh lidah kada betulang. Nah lalu macam-macam jadi sambat dah. Aku jamun sugih kena. Nah kalau tak mun sugih, kayaknya aku mun sugih kayaknya aku kada lagi bagawi, aku nyaman na itulak kayaknya tuh setiap minggu kan kawa aku nuntut ilmu ninta. Balum sugih, pak jadi sugih kayaknya amun dah lagi kita tuntut tuh. Kenapa? Mau urusi harta aja gawian lagi, pas kada ke masjid taklim lagi, antu waktu kada beisi nyaman aja sambat-sambat dahulu. Aku zaman sugih kayaknya nyaman naik sedekah tuh hari 100.000 kan kawa aku sedekah, belum ada duitnya, pang ada duitnya kawa ada sehari 100.000 ke sedekah. Nah jadi jangan juga kita tuh maumbar. Apa maumbar tuh ucapan nang istilahnya kita belum ada lalu maumbar nang macam-macam itu kulupina dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim ini belum berisi anak. Lalu nyaman naik tak ucap tuh, jangankan mbah, jangankan sapi, jangankan onta, jangankan kambing nang ini. Mun ada tuh aku berisi anak disuruh oleh Allah, ya Allah kurbanakan anak ikam di jalan Allah, aku laksanakan, aku sembelih anak ini. Apalagi kambing ini, apalagi sapi nang ini. Nah lalu waktu terus berjalan.
Nabi Ibrahim pun kada putus asa untuk meminta anak, meminta keturunan kepada Allah. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bighulamin halim. Nabi Ibrahim kada putus asa. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada aku anak yang soleh. Fabasyarnahu bighulamin halim. Nah, lalu Allah berikan kabar gembira dengan seorang anak. Lihat pulang tuh, kita ambil pelajaran. Nabi Ibrahim ini berdoa minta lawan Allah untuk dikaruniai anak, agar anak tuh dijadikan nang soleh. Anaknya aja belum ada lagi, sudah mendoakan kepada anak tuh agar menjadi anak nang soleh. Nah, jangan sampai kita sudah berisi anak, tapi anaknya kada didoakan menjadi anak nang soleh. Nabi Ibrahim ini anaknya belum ada lagi. Mungkin kita sudah ada anaknya, kada mendoakanlah mata lalu ya. Tak lalu kalau tah ujar rumah irama tuh terlalu, kalau tah rumah irama tah anaknya belum ada lagi sudah mendoakan dengan doa yang baik lawan anak. Nah, seharusnya kita juga tuh apalagi mun sudah berisi anak, jangan kada mendoakan dengan doa yang baik lawan anak tersebut. Doakan anak kita, bangun tengah malam minta kepada Allah dijadikan anak yang soleh, cukup pam sudah. Mun sudah berisi anak soleh tuh kada ada wadaannya lagi. Dimanapun inya hidup berduit kakadaka, tapi anak soleh baik jadinya. Didoakan menjadi anak nang soleh. Nabi Ibrahim belum berisi anak. Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, jadikanlah anak ulun Rabbi habli, ya Allah anugerahkan ulun anak yang soleh, termasuk daripada orang-orang nang soleh. Nah, lalu diberi anak. Setelah beberapa tahun Nabi diberi nama dengan Ismail, dan Nabi Ismail ini sudah mulai agak besar. Lalu pada malam 8 Dzulhijjah disebut malam Tarawiyah. Nah, jadi sebelumnya narannya 8 Dzulhijjah itu Tarawiyah. Kenapa pulang disebut dengan Tarawiyah? Maka di sini pun juga terjadi perbedaan pendapat. Satu pendapat mengatakan Tarawiyah itu adalah persiapan orang-orang haji mengisi tempat-tempat air agar bisa wukuf di padang Arafah. Ada kayak wahini pang Arafah itu banyunya nyaman sudah orang bahari, dasar kering kerontang atau dasar kada banyunya di situ, lalu basangu mulai tulak hendak wukuf itu membawa banyu. Nah, lalu persiapan di 8 Arafah itu menyiapkan banyu, memasukkan ke dalam tempat-tempat banyu, lalu disebut dengan Tarawiyah. Itu 8 Dzulhijjah. Ada lagi mengatakan bahwa 8 Dzulhijjah ini disebut Tarawiyah karena pada malam 8 Dzulhijjah itu atau malam Tarawiyah itu Nabi Ibrahim ini bermimpi. Ada suara yang mengatakan, ya Ibrahim aufi binadrik, wahai Ibrahim sempurnakan nadarmu. Jadi Nabi Ibrahim ini diperintahkan di dalam mimpi itu untuk menyempurnakan nazar. Takajud tabangun Nabi Ibrahim, duduk merenung, maingatakan nang apa garang nazarku. Rasa kada suah pang aku benazar, mau ucapakan nang apa, nang aku ucapakan apa, nang aku nazarakan. Pikir terus memikirkan,
Nang apa nang aku pernah ucapakan. Nah lalu beliau mengambil sebuah kesimpulan. Mungkin kata-kataku yang dulu pernah aku katakan, wallahi law kana li ibnun wa umira an adbahahu la adbahannahu fi sabilillah. Demi Allah, seandainya aku berisi anak dan aku diperintahkan untuk menyembelihnya, maka niscaya aku sembelih anak itu di jalan Allah. Ini nyata pangdah itu panang pernah aku ucapakan munang lain rasa kadada ujar Nabi Ibrahim. Tapi pula bujur juga kan yang ini mimpi ini aminallah aminasyaitan, aminallah aminasyaitan. Apakah mimpi ini datang dari Allah atau datang dari syaitan? Sudah dapat mengambil kesimpulan, tapi pulang nang mimpi ini bujur-bujur dari Allah kah atau dari syaitan kah? Nah lalu beliau meragukan mimpi tersebut, sehingga 8 Dzulhijjah itu disebut dengan hari Tarawiyah, yaitu hari ragunya Nabi Ibrahim tentang mimpinya, apakah itu datang dari Allah ataupun datang dari syaitan. Nah lalu malam berikutnya yaitu 9 Dzulhijjah yang disebut malam Arafah. Nah ini nang doa nang dibaca nih nang 9 Dzulhijjah nih, yaitu Nabi Ibrahim bermimpi. Mimpi nang kedua ini sama pulang tuh perintahnya untuk menyempurnakan nazar. Nah sehingga dengan adanya mimpi yang kedua ini, Nabi Ibrahim arafa annahu minallahi subhanahu wa ta'ala. Beliau yakin dan kenal ini adalah datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Nah lalu pada malam 10 Dzulhijjah dinamakan malam Lailatun Nahar, yaitu malam hari raya korban. Di malam itu pun Nabi Ibrahim sama bermimpi lagi dengan mimpi yang sebelumnya, sehingga pada 10-nya yaitu pada hari raya Idul Adha tersebut Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail, tapi digantikan oleh Allah dengan sembelihan yang datang dari surga. Nah itu kisahnya tuh, sehingga dinamakan Tarawiyah, dinamakan Arafah. Satu kelompok tadi mengatakan Arafah itu karena orang-orang berhaji wukuf di padang Arafah, dan satu kelompok lagi mengatakan tadi bahwa Arafah itu Nabi Ibrahim mengenal dan mengetahui dan meyakini bahwa mimpinya datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah di malam itu amun ada nang berdoa baik lalakian atau bibinian di malam 9 Dzulhijjah dengan 10 kalimat, yaitu Subhanalladzi fis samai arshuh, subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuh, subhanalladzi fil barri sabiluh, subhanalladzi fil hawa ruhuh, subhanalladzi fin nari sultanuh, subhanalladzi fil arhami ilmuh, subhanalladzi fil quburi qada'uh, subhanalladzi rafa'as samaa'a bila amad, subhanalladzi wada'al ard, subhanalladzi la malja'a wa la manja'a minhu illa ilaih. Nah sebanyak tadi 1000 kali. Maka pasti doanya setelah membaca itu nang apa inya berdoa, nang apa nang inya handaki, nang apa hajat inya pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain daripada inya meminta dalam doanya itu untuk berputus hubungan dengan keluarga, atau doanya itu meminta terkandung di dalamnya itu perbuatan dosa. Nah itu nang dikecualikan. Selain daripada itu
pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi fis samai arsyuh, maha suci yang kekuasa yang di atas langit, ke arsyuhu itu adalah arasnya. Subhanalladzi fis samai arsyuhu, maha suci yang di atas langit lah arasnya. Subhanalladzi fil ardi mulkuhu, maha suci yang di muka bumi lah kerajaannya, wa qudratuhu dan kekuasaannya. Subhanalladzi fil barri sabilahu, maha suci yang di lautan jalannya. Subhanalladzi fil hawa ruhuhu, maha suci yang di hawa rohnya. Subhanalladzi fin nari sultanuhu, segala maha suci yang pada neraka kerajaannya, kekuasaannya. Subhanalladzi fil arhami ilmuhu, maha suci yang di dalam rahimlah ilmunya. Subhanalladzi fil quburi qada'uhu, maha suci yang di dalam kuburlah keputusannya. Subhanalladzi rafa'as samaa'a bila amad, maha suci yang mengangkatkan langit tanpa tiang. Subhanalladzi wada'al arda, maha suci yang meletakkan bumi. Subhanalladzi la malja'a wa la manja illa ilaihi. Subhanalladzi, maha suci yang la malja'a, tidak ada tempat berlindung, wala manja'a, dan tidak ada keselamatan minhu darinya, illa ilaih, kecuali kepadanya. Nah, 10 macam ini doa yang diamalkan pada malam Arafah, yaitu 9 Dzulhijjah. Subhanalladzi fis samai arsyuh, maha suci yang di langitlah arasnya. Nah, jadi aras ini kata ulama itu berada di atas daripada langit yang ke-7, di bawah daripada lauhil mahfuz. Dan aras ini kata ulama sifatnya itu berupa permata yang berwarna hijau. Jadi aras ini, dan yang menanggung aras ini ataupun nang memikul aras ini ada 8 orang. Yang 4 berupa yang disebut dengan hamalatul arsy, yang 4-nya lagi adalah setelah hari kiamat nanti, yaitu Jibril, Mikail, Israfil, dan Israil. Nah, 4 ditambahi oleh mereka ini. Jadi sebelumnya saat ini dipikul oleh 4 orang malaikat. Nah, lalu gambaran malaikatnya itu pulang tuh, saking ganalnya, ya kak, saking ganalnya malaikat ini tuh, antara ujung talinya ke bahunya sini, nah, antara ujung talinya ke bahunya sini, ini perjalanan selama 700 tahun. Antara talinya lawan nih bahu kita siapa sekilan kita sampai lo nih. Kalau malaikat nang menanggung aras nang ini, nang memikul aras ini, itu perjalanannya dengan perjalanan burung terbang tuh, itu selama 700 tahun. Nah, kayak papian membayangkan nang ini 700 tahun, kita sekilan aja kan sampai, nah. Saking ganalnya tuh. Dan mereka memiliki sayap sebanyak 2400 sayap. Kalau malaikat Jibril itu berisi sayap 600 saja. Nah, berapa kali lipatnya? 4 kali lipat lah. 4 kali 6 24. Nah, ya Allah, 4 kali lipatnya Jibril. Jadi berisi sayap hamalatul arsy ini sebanyak 24.000 2.000 240.000 4.000 atau 200 2.400 tuh. Jadi Jibril 600. Kalau Israfil itu kalipatannya 2 kali lipat lagi, yaitu 1.200. Nah, hamalatul arsy ini kalipatannya lagi dari 1.200 menjadi 2.400.
Kada kau dibayangkan ganalnya sayapnya ninta. Sayap Jibril itu aja tuh sabuting sayap seandainya menutupi dunia ini kadap dunia sabuting ya nyar. Oh, sayapnya Jibril nang tadi 600 ninta sabuting aja tuh menutupi dunia ini kadap dunia kada ada bercahaya lagi, ditutupi dengan sayapnya Jibril itu 600 itu sebuting aja. Ayo bayangkan sampai 600, batu pulang bayangkan sampai 1200 itu sayapnya malaikat Israfil. Apa malaikat Israfil tadi apa tadi? Mikael tuh. Nah, nang Mikael ini pulang 2 kali lipatnya lagi pulang daripada malaikat hamalatul arsy, yaitu sebanyak 2400 tadi itu. Saking ganalnya malaikat, amun nang kaya itu nang mamikulnya kaya apa pulang ganalnya aros nih. Nah ini luar biasa. Jadi subhanalladzi fis samai arsyuhu, subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuhu, maha suci yang di bumi lah kerajaan dan kekuatannya Allah, kekuasaannya Allah. Nah, jadi semuanya yang di bumi ini semuanya itu adalah dari kodratnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa aja yang kita lihat, yang kita rasakan, yang ada di bumi ini itu semuanya daripada kodratnya Allah Subhanahu wa taala, atas kekuasaannya Allah menciptakan semuanya. Subhanalladzi fil barri sabiluh, maha suci yang pada lautanlah sabiluhu jalannya. Nah jadi jalan di lautan ini kamana aja pian handak tuh kawa. Nah jadi apa, lautan ini adalah jalan kamana aja pian hendak mengelilingi dunia, maka lewat lautan. Sedangkan bumi itu ada di lautan, di apa namanya, dikepung oleh lautan. Makanya lihat di peta ninta, ya kah, peta tuh yang paling banyak laut daripada daratannya. Nah jadi di lautan ini adalah jalan, jadi orang hendak kemana aja lewat laut itu bisa sampai. Subhanalladzi fi, mana lagi tadi? Subhanalladzi fil hawa ruhuhu, maha suci Allah yang di angkasa lah rohnya. Nah artinya apa roh di sini dianggap angin. Nah jadi angin itu ada di angkasa. Subhanalladzi fin nari sultanuhu, maha suci yang pada neraka itu sultanuhu kerajaannya, kekuasaannya. Sama, sultan itu kerajaan atau kekuasaan. Nah makanya di sini dilarang bagi kita untuk membunuh makhluk Allah dengan apa? Dengan api. Karena api itu hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala. Oh. Api itu hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah, kerajaannya Allah. Nah, maka kita kada boleh mematikan makhluk Allah dengan api. Kada boleh, haram hukumnya. Karena itu hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kada boleh memati yang apa tuh, yang bergerak, yang hidup dengan apa tuh, dengan api. Nyamuk kada boleh dibakar tuh kan api. Ya kah? Apalagi itu samut gatal misalnya tuh kada boleh dibakar juga api itu. Nah, itu karena apa? Karena kekuasaan Allah dengan api tersebut. Hanya Allah yang berkuasa, yang menggunakan api tersebut. Nah bagi kita dilarang dan diharamkan untuk membinasakan makhluk yang hidup dengan api. Subhanalladzi fil arhami ilmu, maha suci yang di dalam rahim lah pengetahuannya, ilmunya Allah. Nah kita kada tahu di dalam rahim tersebut, hanya Allah yang tahu. Makanya tuh waktu ditiupkan roh, Allah letakkan di situ apa namanya, rizkinya, mautnya, jodohnya, dan
umurnya di situ sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nang dimaksud ilmuhu tadi teh saikung-ikung kadada nang tahunya. Nang kita di dalam rahim nang ditiupkan roh nang dicatatkan oleh Allah ketentuan kita tuh saikung-ikung kadada tahunya. Nah, itu yang disebut dengan ilmuhu. Jadi maha suci Allah yang di dalam rahim itulah ilmunya. Orang yang di dalam rahim itu kadada nang tahunya. Kita tahu itu hanya tahu sekadar luarnya aja. Nah, pas sekadar luarnya saking canggihnya kita wayah ini ya kah? Tahunya kita nang di dalam parut tuh sudah kawa dikatahuani lalakian bibinian. Itu juga tah. Nang tahu tah. Di dalam rahim nih tah nang tahu lalakian bibinian aja. Atau anaknya seikung dua kambar misalnya, itu aja nang dikatahuani. Selebihnya ada dan nang tahunya lagi. Nah, walaupun secanggih apapun ilmu pengetahuannya, maka tetap di dalam rahim itu kadada nang tahunya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa tadi itu? Nah, tentang umurnya berapa umur yang di dalam parut nih, siapa nang tahu? Kadada nang tahunya. Berapa rizkinya? Apa jodohnya? Dan bagaimana kayaknya? Apa ketentuan-ketentuannya, baik buruknya yang meninggal dunia, husnul khatimah atau su'ul khatimahnya, kadada nang tahunya. Itu semuanya dari ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun wayah ini tuh ilmunya canggih, bisa mengetahui lalakian bibinian, tapi tetap itu hanya sebatas luarnya aja. Ada bisa mengetahui sampai ke dalam-dalamnya. Nah, itu subhanalladzi fis sama fil ardi ilmu, subhanalladzi fil quburi qada'u. Maha suci orang yang di dalam kubur, maha suci Allah yang pada kubur itulah keputusannya. Nah, di dalam kubur ini apakah selamat, apakah tidak, itu juga adalah keputusan dari Allah Subhanahu wa taala, penentuannya. Allah menentukan orang ini nyaman di dalam kubur atau orang ini dapat siksa di dalam kubur. Nah, itu merupakan ketentuan dari Allah. Subhanalladzi alladzi rafa'as samaa'a bila amadin. Maha suci Allah yang mengangkatkan langit tanpa ada tiang. Nah, lihat, ada katihangnya langit seluas tengkai ini nih. Allah angkat langit itu bila amadin tanpa tiang. Subhanalladzi wada'al arda. Maha suci Allah yang meletakkan bumi. Nah, lihat pulang bumi nih, dia berada di tengah-tengah banyu tuh, dikelilingi banyu, ya ada di situ diletakkan bumi oleh Allah, kada tenggelam seberatan oleh banyu tuh. Subhanalladzi la malja'a wa la manja'a minhu. Maha suci yang tidak ada perlindungan dan keselamatan darinya illa ilaih, kecuali hanya kepadanya. Nah, jadi tidak ada keselamatan dan perlindungan kecuali hanya kepada Allah. Jadi 10 macam ini merupakan doa yang dibaca dan diamalkan di malam Arafah. Maka apapun ia berdoa setelah membaca 1000 kali, maka Allah akan ijabahi doanya tersebut selama doanya tadi tidak meminta untuk putus hubungan dengan silaturahmi ataupun mengandung perbuatan dosa. Itu aja kan dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.